Jotono phung kaham tei jotono lamsogo ani vlog o. Tini hinkhe chwng Khumulwngo thangnai, hinkhe haini bagwi ama chwngno mikhwtwng kholwi rohornai, hinkhe tabuk chwng first o oko sotwi modona phwilainai, bo kaimani kotor kotor wng tongkha erjak, hinkhe aboni pore hinkhe oko tamo singkhe o muilok dalok kholnai, hinkhe abono nai tongdi thanglaigrana. Ang tabuk kheto o phaijak, naidi kochwrai hai joto kaphik bai ri rwkha. Eko naila kosoi. Bai khe mukphai ri rwkha. Mo joto kasil bai paio. Teibo kwbangma phuisa bai rok paijak kosoi chara. Khe thanglaigrana. Chara. Musungwi chanai. Sotwi modna hinkhe meseria. I bo ama talang thangkha iko nala. Tong phan ira yo te tong kwbangma. Iko markhen thokjak phugo. Oko. Hote. Wngkha. Phuidi. Oko. Burung kha. Nobo koi bosoni? Ibo taklai kai mansa hai khe er. Taklai kai man de? Tani a museng no hai khe phlot, khe dorgo na mano koso. Wa, kotor mangkha. Tula, tula. Oh. Iko naidi. Uko. Uko, nahandi. Uko, bayarok nahandi. Oh, bayarok. Bo si bayarok hino. Iko naidi. Iko naidi ama taklai sotwi modna kai mansi osuk mankha. Phunuk lama. Uko hai khe ero. Sotwi kotorma rok wng tongkha. Bayarok. Bayarok. Ama se bayarok hino. Ano. Phaina phaidi, muna tei tong. Phaina phai phai jadi kisa. Available tong. Bayarok. Aro bo chakra. Sok thok. Mai khai ni mai pai mansi khasiya. Mai ka mansi khasiya. Bayarok. Sa mai pai. Bayarok. Tei sa bayarok hino. Guys hindi ama. Hello guys. Hello guys. Hello guys. Guys, tina. Phaina phai bai de. Phaina phai de. Ke china tei tam tam tong kotum. Uko, uko. Dorja gari tong buchi. Oi. Uko. Ei ab tam hain kha. Kiting jat tei tuma. Ana muilok de. Muilok kiting jat na hani. Engke nutan kora khagi khip kasab no. Iko chwng tabuk muilok char tola bo muilok dalok kholna bagwi nai tongo. Omo joto bwthai thainani naibaijak haini bagwi kholliya. Bosok kotor kotor wng tongmani jora hinkhe tabuk bosok sacho bai paikhe. Tei thai wngnai se haini bagwi obo hinkhe chini muilok kiting kiting khe thaio. Obo kiting jat hinkhe ayang ni kholchinai tin. Yang kholchinai. Bobo. Kosoi chara o chwrai phuina tei tuma ni hemani. Satung tung lang liya tini tei. Omo kholer di. Je kisa bosok chikon chikon hayung jano kholer di. Kora le gana mangsi. Kora de. Omo kora gana. Kora de bro kora thara. Kora si kora gana. Ah, mo koyor da khamu. Nro yang ta phai, yang ta phai. Ko ko si chara kaphi ya. Kaphi ya. Sok ni mangkha. Bobo Khumulwngo sok tam hingke 30 taka. Tisa logo da yaphangni simi sasojak, mane kolok kolok khe be. Bo hingke nijoni nokni hingke bosok bosok simi bara bara khe iko bara bara khe sasowi bosok thok. Oh, kora gana. Abo khaya. Khaya ta sasu de abo. Pap nangnai. Bo bwthai. Ya chikon. Mai chikon de. Kotor oro nungmani bo, kotor kheno ya. Oh, oro kotor bai se pura ang norokno video phunukha. Oro kotor tongmani abo khe tini songwi paikha. Ih, ko chikon sa kaisa tongo. Chwng le kunui chanai se hingke ba chikon no thik, hingke chwng o chikon no tlang thangnai. Tangani. Aya, ang phaimiya, hi khak de, aro tong khak de. Iko. Wow. Khak de. Ei, khaka. Tadi. Aya, aya. Iko. Hi. Hingke tabuk muilok dalok kholbai nakha, ama khe ano bwthai yapharmani ang paya hinwi bon tlang thangkha, tabuk bo elengcha dalok kholwi tongo chini pukhrini, hingke naigrana elengcha dalok. Phadi, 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 phadi. Bo ani loge loge jephano tongo tongo ko naidi. Bo dorkar nangmani sok. Tana sotoi no le bangkhakjak no. Biya. U koni na naidi. I kama. Bwsano rohorna bagwi bwswk kosto ma khai. Oswk phung aisiri siri siyari. Khok khok rogo se. Twi ongkhorwi nai kholwi tong. Oi, kalai yang dang khodi. Kasa di. Oi. Ang tei samaliya phaidi dakti. Phaidi. Oste ke phaisa di. Hai rok ke kalai tong. Omo muilok dala hawo bera khebo. Hanang nang nogo toni kabui phaigana nung tong sudi do. Buro. Oro de. Oro berai ri rikha hwnkhe. Oro berai ri di nungbo. Asa kaya oro bera di oro. Oro bera di. Ero, ero si bera. Uff, sakan ma bera nai bo. Obo wngkha chini hataini view. Oi. Octopus. Tongan octopus oro. Oro aswk kholwi kwlangjak, tei ordek ama kholwi nai. Tei aswk tukha. Wngkha, tei nangya. Tabuk khe kholai baikha, thangwi tonglaio. Hari. Oh, tei buphuru ba satong mwkhang nuk sinai. Twi phaidi, a sotwi rokno jebo jebo khiklai bai suka. Dadi. I jagani phimani. Tani rihung hungya khama? Rihung rok hungwi ready wngjak botang mikhotong kaina bagwi. Kosok wngkha. Chalo, chalo, chalo. Amno de tola rwnai. Chini kaimani bo wng tong khobla. Phuijak ya kho chini abla ha hamya se erma glak. Oro kaha hamo. Nangya, nangya. Obono tini kaijaknai tei. Obono kaijaknai tini. Ko obono tini kailaini himani obono. Bo tini o kheto khe. Haini kheto kai khang khe. Misrokni bagwi ma rwya. Oro khe chara rwi ma kai ta. Hai khe kai khang khe. Obo chwng tini tong khe kailaini himani. Oh, iko obo bo haino. Kai sinai. Tak nung kainai. Iko obo kainai. Oro songwi tong sidi. Iko. Obo hinkhe chakumra bai sosa chara rwjak o gamlango. Oko habo rwkhe, misrom rok chabai paio hinwi. Joto mikhwtwng charano gamlango haiya khe baltio haikhe se ma khaio. Hinkhe abono ama bai bachwi tabuk kheto o twlangwi tongo. Koyang bahaino o chara rwbaijak. Hinkhe abono tabuk kheto o twlang ribaikhe ama saichungno kainai. Ang bo haino kaina muchungmani. Haiphano tini masi ma thangsinai hinkhe ba kaimaliya. Hinkhe abono chwng bazaro mikhwtwng dam bango bango hwno. Kaisa kaisa mikhwtwngno tisanani bwswk khe kosto ma khai, abo je khainai bo se bujibo. Iko horo berakha, hinkhe tabuk omono joto kaibai rwsinai. Hinkhe ang bo daktwi daktwi nogo thangwi ready wngrana. Iko ang ready wngbaikha, hinkhe tabuk ang sweater chumui namanle satong phai tongkha, haiphano kok kwrwi aro thangkhe kwchangnai, mane lama o ta hinkhe nwng nani outfit phunugwi rwano nai tongadi. Iko obono tini nani outfit. Norok ano haikhe nuknai, ang bo hai kono makeup rok bo khaina rwngya, khaibo mwchangya. Amta haikhe no sada sida khe nuknai. Hinkhe haikhe thangsinai. Da pungru le, pungru le. Ayo. Oi, kalainai, kalainai, kalainai. Oi. Ha? Phainai, tata. Nwng kapna muchungya de? Nwng kapna muchungya de? Nwng thanai de chwng bai? Thangnai de? Dukmali bo. Nahane osok tai si bangkho. Panung de yak moja thubui nya kha. Oi. Tata. Phainai. Bo khub bwkha khe kosto nangjagwi tongo. Ani. Thubui nya gana. Thubui nya gana. Chajaro. Najak. Tata. Tata. Motom rwde na. Motom. Chwng ongkhorlaikha, obo wngkha chini para, Tikrama, hinkhe tabuk twrwk twrwk thanglaisinai. Chwng sokpaikha Melagor BOC o, hinkhe tabuk oro thok dawi nalainai, hinkhe chwng Khumulwngo sogwi nabo nangano, haini bagwi 2 liter dawi nanai, hinkhe tabuk dabaikha, ongkhorlai tongo oroni bo, hinkhe sokpai bwkha. Oko Bisramganj o. Hinkhe norok bai direct Khumulwngo sogwi si malai sinai, video logwi thangnai si haini bagwi. So, chwng sokpaikha tabuk Dukmali bazar o. Hinkhe chini parcel sokpaijak oro kainwi manwi, abo tamo tamo norokno nogo thangwi no khulogwi phunukgano. Hi. Hinkhe chwng tabuk thangwi tonglaio chini para o, chwng yang no bara tongo. Hinkhe chwng nogo sokpaikha, tabuk unboxing khailaigrana. Obo hinkhe ko mobile stand, tripod stand phano hinmano, ko video rok khaina bagwi, hinkhe obo mount thepagrana. Hinkhe o jaga o tabuk mobile thepawi video jeswk phano khaima gata, hinkhe obo hinkhe tempered glass order khlaimani, hinkhe kwbai rok de sokpaino abono video khaima khaio. Ulo hinkhe kwbai rok sokpai khe bahai khe phiroknai ba haini bagwi hinkhe tabuk khulogwi tongo. Nai naigrana bisingo bahai khe rohorjak. O eko safety packing khaino rohorkha bwla kaham ma khaino omo polasa kwlai phano aswk baithothokya eko naidi bwswk saka o khai rwjak. Hinkhe khulok naigrana. Eko khulokha. Obo hinkhe mobile hojaknai. Hinkhe oro joto tongo back side ni, front side ni. Hinkhe eko kahamno, kahamno sokpaikha. Hinkhe ani tini ni video o songno sinai norok ani video no, ani vlog no puila ni simi paithak jora nai tongma bagwi norokno belai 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 kheno hambai. Hinkhe norok bai malainai ani next vlog o. Jotono kaham tongdi. Tata.